Go. Next page. Ma. Sounds muna. Together. Ma. Ma. Sounds. Ma. Okay, that's easy. Ma. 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 Nakakatawa eh. Next, what sounds of the... What letter is this muna? Letrang S. tunog. S. Tunog. Good job. Together ulit. Sounds. Ito muna. Masa. Nanguhula ka. Ulitin mo. Yes po. Mas. Uy! Ito muna. Sounds. Sounds. Sa. Sa. Rhyme lang. Wag sa. Look at mommy. Ira-rhyme ng mommy ha. Listen carefully ha. Sa. Ikaw nga. Sa. Ikaw nga. Sa. Ikaw nga. Sa. O. Please. O, pagka nirhyme siya ng mami, ibubuka lang ng mami yung bibig niya. Look at maming's mouth. Sa. O. Diba? Kasi yung, ano yung buka ng bibig pagka ana? Uy, ano yung buka ng bibig pagka Big, diba? Oh. We're gonna do like that. Sounding the sounds of S and then Oh. Like that, Sa. Oh. You follow mommy. Look at mommy. Oh. Quick. Sa. One more time. Sa. O, pag pinagsama yung S tsaka yung anong pantig ang mabubuo? Yung sabon at shampoo, doon lang sa labas yun? Hindi mo mabilis. Yes po. O, ulit. Small letter naman. Sa. Sounds muna. Sa. Good. Ay, alam ko yun eh. You Sa. read? O, tama. Sa. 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 Sira niyo na to? Pa. Sira niyo na? Hindi man. Oh, sige, you read the pantig. That's the same with this one. Ano to? Oh, sound it. Sound it kasi anak. You have to sound it. Sa. Oh. Read it. Sa. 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 Para madali mong maalala, you have to sound it kasi nga. Okay. Okay. Pantig na yan. Word na to. This one is pantig and this one is word. Okay. Ma. Ma. Mabilis na. Ama. Ama. Nga. Sa. Asa. Ma. Mama. Ma. Sa. Masa. Sa. Ma. Sama. Kahapit to. Tatlong pantig yan. Ma. Sa. Ma. Ma. Sa. Ma. Mabilis. Masa. Sasa. Read it. Read. Okay. Ma. Sa. Ma. Sama. Ma. Sa. Ma. Sabi. Siyempre.
Dati, we're reading eh. Oh, eto. Sa, na, sa, ma, ay, sa, ma. Good job. Ang happy tuloy. Ibasa ko pa naman Yung baby natin na yan. happy. Anong word to? Kaso mablock lang siya, mami. Meron siya, pero mablock lang. Anong word muna to? Naliligo eh. Ha? Tama. Ang. Ang, One more. ang. Ma. No. Same lang yan. Same lang. Tsaka nang. Ang. Ang, O, sige, ulit. Ikaw. ang, Eto. Forma ni Jake Vargas. ma. Ang. Forma ni Jake. Ang, One more time. ang, Si Tito. ang. Same lang yan, ha? Big letter lang to. Ito, small letter. Yung forma Okay ng po. binata. Ulitin mo. Yung sa'yo, Na. formang ano, Ang. Ang, Ulit. formang congressman. Ulit. ang. Parang Tagalog ah. O, sabi mo, bili na kayo ng book sa mami ko. Pili na kayo sa book ni mami ko. Bago lang to. Bago lang. Nigawa lang ni mama ko. Bilihan niya na to.